Ерке Ертіс пен қарт Алтай талай тарихтың куәсі, Алаш астанасынан келген тарих жәдігерлеріне сусап өскен достар Семей. Араға бір ай салып, достар жайдарман тобы қайтадан Астанаға келді. Көп созбаймыз. Сәлем, Астана! Нан, сүт, би. Би? Бүгінгі ойында Нұротанға жету үшін, Нұротанға деппін ғой, жеңіске жету үшін халық бізді жақсы таны білу керек. Таныс болыңыздар, бұл Айдос. Айдос Понти Жорабеков сияқты қарапайым әнді күлкілі қылып өзгерте алады. Термеші терме айтып келе жатып, моншаға кіріп кетті. Біздің команда ешқашанда біреудің әзілерін... Олжас, сен сөйлей бересің бе? Келісі болайық, е? Сен сөйлейсің, сен сөйлемейсің. Керемет шығарсың мен алдын жауатын. Сен не, қорқпайсың ба не? Жоқ. Сен білесің ба, мен 2 жыл кикбоксқа қатысқам? Білем. Сен білесің ба, мен Грек-Римнен әлем чемпионымын? Білем. Сен білесің ба, мен нанға май жағып жегенде үстіне қант сеппеймін? А, бауырым, сен бір ендеміз табырған. Дамир, ау? Жақында айфон алдым ғой, 180 мыңға. О, қанша қалдым? Ақымақ. Өзінің ерекше әзілдерімен достар жайдарман тобы, біз жалғастырамыз. Қымбат достар, көреміз. Жан-Клод Ван Дамның әйелі тамаққа осылай шақырады екен. Жан-Клод Лагман. Сонымен көреміз Кавказ хандығы. Ойбай, хан ие бізді қырып кетті. Қайда? Қымбат достар, көреміз Техастағы түсініксіз жағдай. Қызжібек фильміне төлеген түспесе қалай болады? Қызжібек! Бекежан аға, сен мені кісің! Жарет! Кешкі салқын аулада отырған балалар. Олжастана, айқын, сағыныш деген өлеңін ойнаш. Оны ойнай алмаймын мен. Онда бір затты бектің бір, ауылдық бір өлеңдерін ойнаш, ауыл дес қалай. Дамир, онда ойнай алмаймын мен. Виктор Цойдың өлеңдерін ойнай аласың ба? Жоқ. Бір сағат өткен соң. Шашки шахмат ойнай аласың ба? Жоқ, деймін, ойнай алмаймын мен. Жүрші, онда магуник кеттік. Ойынның соңында әрбір адамның алдына қойған бір мақсаты бар. Биік шыңға шыққан адам ешқашанда аспаннан салбырап түспейді. Осы маусымда нақты мақсаты бар достар Семей. Make me, make me lose,
Достар, Семей командасы Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің басшылығына алғыстарын айтады. Атап айтар болсақ, университет ректоры Құрманбаева Шырын Асылхан қызына.